Itu bukan saya curi lah sebenarnya, kesilapan Maci Kentin tuh. Itu minta maaf, Minta halal lah. minta halalkan lah. Ya, sebab laksana satu mahal Maci. Tarudu ini podcast bersama dengan Palay Regimen. What's up guys? Halo bro, apa kabar bro? Bagus, baik. Bagus, baik saja. Baik. Oke, di podcast bongkar untuk kita membongkarkan kisah-kisah silam dari seseorang itu dari segi pengalamannya dan sebagainya lah. Oke, perkenalkan ya siap. Oke. Oke, perkenalkan diri dulu. Oke. Asal usul. Kami dulu lah, Oke, kami. Semangat. Nama aku Darren Semanca, Nekatis. And then Asal? Aku berasal dari Sibu. Oh. Aku berasal dari Sibu, sekarang udah menetap di Kucing lah. Sebab ada urusan di sini, saya menetap di sini lah. Oke, Ladi. Ladi. Ya, Oke. Ladi. Nama full name saya Fasli Asdi. Berasal dari Sibu juga. Tinggal di Kucing lah, merempat di Kucing. So sekarang gimana? Saya sekarang tengah fokus untuk YouTube channel YouTube. Palay Regimen lah. Jadi Darren kini tuh sedang bekerja. Ya, saya ada bisnis kecil lah, kecil-kecilan sendiri. Saya buka salon. Jadi salon nang kita pun ke salon? Actually family business lah. Oh. Mek pun makame. Iya. Makku. Ya, Jadi Ladi nang fokus di YouTube ya. YouTube. Moto video apa semua. Jadi macam ni dengan sambutan YouTube. Sekarang sangat bagus. Kami berdua dah mencapai satu target yang sangat luar biasa, event baru Pak. Berapa subscriber? 2.6. 2.6K. Sekarang, 2.6 ribu. Dalam masa 10 bulan. 10 bulan saja. Dari ni asal kan first dulu Palay Production. Oke. Macam ni boleh terciptanya YouTube Palay Production tu. Actually nya dulu suka-suka lah dulu orang macam ni. Nya first dulu start dari 3 orang. Dari 3 orang. Dan cousin ku seorang lah. Hanya orang ni makan lo lah, time makan lu. Okey, semak. Makan lu. Pas saya tiba-tiba tercetus idea Ladi mana. Apa kata kita pola video. Terus pola lah. Sebab time ya, actually bukan semua orang lah. Macam ada orang sekarang kan suka video yang pelik, tidak suka video yang berkualiti. So kami try macam macam cakap dia first bukan suka lah, macam coba kita buat video ni, kita simpan dekat YouTube, dekat Facebook dulu lah. Baru YouTube YouTube. YouTube belum masa tu. Sebab kami tak nak, first kami memang tak nak pun keluarkan YouTube. Memang perancangan awal memang tak nak di YouTube lah. So apabila ramai yang request, kami buat. Okey. Kan Palay Production pada awalnya Palay Production. Dari sini dapat idea Palay. Kena sih nama lain. Oh, ya, so daripada buku. Buku. Si Tiga Palay. Kalau ada yang rajin yang membaca. orang yang ulang buku, dia tahu si Tiga Palay ini bahasa daripada Indonesia lah juga. Indonesia Nama buku tu sudah. Si apa namanya? Tiga Palay ya, si Tiga Palay ya. So dari buku dan bermulanya Palay Production. Tajuk buku tu si Tiga Palay. Actually komik. Ya macam mengisahkan apa? Seharian Tiga manusia sahabat lah. Tiga sahabat yang macam Kehidupan seharian lah. memang mereka tiga ni mereka apa? ni macam mana? Mereka ni macam Beli. Menyampaikan message menyampaikan melalui message. komik. So nama komik tu si Tiga Palay lah. Lepas tu kami orang letak Palay itu I itu 3. Tiga sebab kami bertiga. Yang Kami bertiga. 3A itu ada maksud lah sebenarnya. Ada maksud. Macam dia 1 I, saya 2 I, 3 I. Tu kalau perasan lah dekat logo Palay ada 3 I. Ya. Itulah maksudnya 3 I. Kami bertiga lah. Maksudnya sekarang sudah berapa orang untuk Palay Production? Palay Regimen. Palay Regimen sekarang sah is
Satu, dua, tiga, empat, lima. 5 orang. 5. Jadi yang 3 orang tuh siapa? 3 orang, Matt Matt dari Miri, Oke. seorang lagi Ian tuh- Shinoda Ian dari Shinoda. Bau nggak? Bau ya. Bau ya. Seorang tuh dari Bau. Dan seorang lagi akan diberitahu, Nantilah. ya akan diberitahu kelak. Oke. Sebab salah satu perancangan Palu Regimen lah, di Sapo Locker Project. So kami akan bawa beberapa orang macam mereka nak, macam biasalah nak kita minat sesuatu kan, Oke. tapi kita tak ada jalan yang baik untuk lebih ke depan lagi. Macam tu lah. Pada awal mulanya di YouTube, masanya berapa orang yang subscribe? Sebelum Kapul. Sebelum Kapul. Oh iya, Kapul lah memang famous Ya. di Palu. Actually Kurang 100 lah saya rasa. 50 Kurang lah. 100. 50 sama 150. Kapul berjalan masanya berapa bulan? Start masa yang Panjang bulan lah. 6. Ya, bulan 6. Sebulan 6. Bulan 6 sehingga bulan 10. Ya. Dan dalam bulan 10 ya 5 terus bulan. 1K subscriber. 2K 2. Oke. dalam Oke, 10 bulan. Ya, Contohnya sekejap. Nah, ya. Gila. Dari sini datangnya ide Kapul. Salah seorang lah daripada Ya. kami yang Geng request kami dulu. Macam Kami dulu. macam Ya. saya kenal. Sebab kebanyakan mereka minat dengan kereta apa. So mana ada tiba-tiba lah macam apa kata kita buat Kapul. Macam di Indonesia ada seorang, di US pun ada. Ada seorang. Ya, ada seorang mereka buat Kapul. Dan Indonesia pun Kapul ada juga. So di Sarawak Ya, Kapul. dan ini yang pertama. Ya. Tidaklah juga pertama, ramai orang buat. Tapi yang lebih menyerlah ketika itulah. Ya, macam tu lah kira macam tu. Macam kami orang ni sanggup terima cabaran lah macam Ya. tu. Buat saja. Bagi saya yang Kapul ni ramai yang nak buat, tapi mereka nak apa tu, nak bagi tahu orang kan benda tu sebenarnya macam dalam kereta kan, macam dia bawa kereta, Ya. saya sebelah borak-borak Ada guys. Kapul, itu Kapul. Ya, tapi orang ramai yang buat, tapi mereka tak tahu itu Kapul ataupun itu konten macam talk show. Ya, talk show, tapi itu yang di dalam kereta Ya, lah. Ya. ramai yang tak tahu sebenarnya. Ya. Dalam banyak-banyak carpool, yang mana lebih banyak sebutan? Tetamu mana? Ketemu kami Ya. apa? Saya rasa Michi lah. Michi. Ya. Michi Almost dengan 10. Timo dah. Michi lah, Michi. Ya. Michi lebih banyak. Ya. Michi and Timo. Actually dengan Michi tu nya the first lah time ya. First female me orang mbak. Ya, terus Oke, masa di Kapul kita orang berkereta pergi sini perjalanan Kapul. Adakah pusing-pusing di satu tempat ataupun berpusing-pusing satu tempat lah Ya. actually lah. Macam video kami dengan Julai Billy tu, kami Ya. orang pusing area Tabuan 3 kali. Ya. aduh gila. Ya, paling banyak pusing-pusing Julai lah. Ya. Julai dengan siapa? Julai dengan Lydia Lead Siknya Tin pun kami pusing-pusing area Batu Tiga tu. Itu ya. Before kami start tu kan kami akan tengok jalan yang mana yang Ya. kosong, mana yang tu. Okey, kita pakai jalan ni. Jadi susah lah buat video Kapul sebab banyak benda yang tak diduga, contoh macam lighting, ya sound. Kalau So- dari segi lighting, Lighting kami target lah dalam jam 3 petang, Oh. 2 petang macam tu lighting Sunlight. bagus lah. jadi mun tengah hari susah sikit tu. Ya, kalau tengah hari matahari dekat atas so, susah. Banyak cabaran lah. Banyak cabaran. Tapi gila lah Kapul. Equipment tak cukup tapi itulah kita try lah. Ya. Tapi mendapat sambutan yang sungguh luar biasa Orang lah. suka lah, orang suka. Dan masa saya kan kita orang ada pun ada menjual baju. Ya, ini Ti silap baju yang sold out habis. soal habis. Berapa ratus masa dikeluarkan? Almost 100 lah. Kan Banyak. banyak. Tak boleh sebut lah, takut riak lah. Sebab ramai sekarang ni manusia kepapas. So kami tanah riak lah, tanah riak. Memang banyak. Ya, memang banyak. Ya, memang banyak. Banyak. Gila lah sampai. Paling best is sampai Semenanjung Malaysia baju. Oh, yang bagus. sampai Semenanjung. Sampai Semenanjung Malaysia. Ada berapa helai sampai Semenanjung? Banyak lah. Ya, kami tanah riak, so memang banyak lah, banyak. Tapi Nah, baju ni lah, ya, baju first tu. First merchandise yang orang dulu. Ya, first. Gila, aku pun tak sempat tu. Ramai yang request buat baru buat Ya, yang semula. first ni orang banyak yang suka. yang first ni ni. yang first. Tapi
Ada yang baru kan selepas nih? Ada yang baru. Mungkin yang ini pun akan dikeluar semula, tak tahulah. Untuk saya pun mengharapkan keluar semula. sudah limited lah, limited. Stay tune guys. Stay tune. Oke, dari Paloi Production pergi Paloi Regiment. Kena terjadinya pertukaran nama. Actually ya dulu satu, tidaklah saya cakap satu mistake lah, cuma kami orang dulu Mistake hanya mistake. ini mistake. Actually sebab kami orang mau tukar nama ni sebab mau play safe lah, macam tu. Kami orang nak tukar rebrand lah, kira macam rebrand pergi Paloi Regiment. Regiment. Dulu kan Paloi Production, sekarang Regiment lah. Apa maksud Regiment sebenarnya? Macam grup. Oh, grup. Macam askar kan, orang macam regiment. Kami orang ni macam askar lah, berani mati punya. Sebab kami Paloi Regiment ni kami target yang macam mana? Kami nak bawa setengah orang yang berbakat dalam Paloi Regiment untuk lebih menyerlah something yang lebih baik lah. Itu perancangan yang sekarang ni ramai yang tak tahu. And Win Channel lah yang jadi hanya di Win Channel yang tahu. This is first time. Boleh claim lah di sini. ada perancangan yang apa dalam masa terdekat ni dalam tak lama lagi kami akan rilis seorang ahli actually-nya gaming. So maybe Paloi lepas tu ada konten gaming, ada konten e-sport dekat Facebook. Yes. Itulah spesialnya Paloi Regiment kan, sebab mau expand, mau pergi jauh mesti mau bergerak berkumpulan. Macam tu lah. Kita doakan semuanya lancar lah. Thank you Win Channel. Okay. Siapa yang dari Bintulu yang menonton, actually kami dua pun mencari orang dari Bintulu. Dari Kuching dah ada. Dari Kuching, dari bawah. Seorang. Dua orang. Dia ada Facebook gaming, Facebook page gaming, dengan seorang lagi dia gimana cakap? Grafik designer. Yang berbakat tapi macam dia macam malu lah untuk keluar dari itulah. Sebab kami membina. Kita doakanlah semuanya lancar dan berhasil lah semuanya untuk Paloi Regiment. Dan satu lagi lah, Paloi Production dengan Paloi Regiment berbeza. Paloi Production dulu kami berdua and yang geng-geng lain. And Paloi Regiment ni dia ada satu ada yang manage kami lah. Ada yang jaga. Ada yang manage kami lah. Itu perbezaan yang ketara lah lepas Paloi Production. Paloi Production dulu kami macam bebas. Kami berdua and geng-geng yang lain ada kerja tertentu bah. Itulah sebab ramai yang macam order baju tu kami dua tidak mampu bah. Ada yang cakap lambat terus memanglah sebab berdua masa tu susah. Sekarang okey sikit lah, ada orang. Mungkin ada yang si faham lah. Kita orang order baju banyak paksa riak lah banyak. Baju tu banyak sebab tu kami ada lambat. Ada yang tertinggal order. Pernah pakai duit dihimpun untuk order baju sometimes sebelum dijual lah. Selalu respect lah perjalanan Paloi Regiment tu. Okey, di podcast bongkar tu ada satu soalan yang membongkar kisah-kisah silam. macam minum air lah guys. Minum jangan risau jangan risau bukan alkohol lah. Ini bukan langkau. Bahaya lah podcast kayak itu. Bahaya. The first. Bahaya. Seorang YouTuber yang semakin naik sekarang. Apakah pengalaman yang cukup menyedihkan sebelum menjadi YouTuber? Dari kecil sampai ke besar. Yang menyedihkan lah. Saya dulu. Saya dulu. Saya jumpa terlampau ramai orang yang berhati dengki. Okey. Orang yang dengki, even nak kata saya lebih dari mereka, tidak. Actually mereka yang lebih daripada saya. Tapi saya jumpa dengan orang yang ramai yang dengki lah. That's why kami dua memang berkeras, memang kerja keras. Contoh kata
tolak orang kepapas lah. Kepapasan Mas Iban is dengki lah. So sampai sekarang lah saya boleh katakan sepatutnya tak boleh ada sifat benci dengan orang lain. Ya betul. Tapi bagi saya perlu tolak orang yang kepapas, sangat-sangat kepapas. Ini yang paling kecewa is kawan sendiri lah. Ya kawan sendiri. Kebanyakan kawan sendiri lah. Bukan orang asing, macam kita. Win is kita kenal masa main futsal. Oke. Tak tahulah sampai tahap mana kebaikan Win, mungkin tak macam orang lain. Macam kawan dari kecil sampai besar, plus kepapas dengan kita. Itu Pengalaman yang lah. paling sedih. Paling sedih. Oke, Doran. Pengalaman saya paling sedih. Sedih itu mau ketawa deh. Tahu kadang ketawa. Aku saya rasa macam lucu. Oke. Serius. Pengalaman yang paling sedih bagi saya lah, saya rasa family expectation. Macam expectation. Macam saya ni pun sedang belajar juga sebenarnya. Ambil saya punya course degree marketing, and then pas tu saya sini, saya bekerja di sinilah macam jaga saya punya mak kedai. And then pas tu tak tahu dari mana entah tiba-tiba jadi YouTuber. Lepas tu saya buat video, saya tidak bagi tahu sama family saya. Saya just buat saja. Lepas tu mereka lama-lama macam, "Oh, buat video kah?" "Ya, buat video." "Oh, pandai juga buat video," dia cakap. Pandailah sikit tu ada lah. "Oh, banyak jumpa artis," dia cakap. Jadi apa yang sedih di situ? Yang sedih dia Tidak memberitahu family ataupun yang cita-cita saya. Cita-cita. Cita-cita saya dulu, saya mau jadi apa yang saya ambil dulu, saya seorang farmasi lah dulu. Farmasi. Lepas tu kejaya ada macam terpesong sikit. Tapi tidak apa, saya pun selesa dengan diri saya sekarang. Itu dengan family saya pun support, friends saya, kawan-kawan saya pun support juga. Bertemu dengan orang yang hebat-hebat. Jadi sedih tu sudah hilang lah. Ya, cabaran itu. Kan kita pernah mengalami waktu kecil kan. Ada tak kejadian yang melucukan? Contoh saya pun pernah mencuri di kedai. Family saya mencari saya setengah hari. Before mencari betul lah. Ini betul. Mencari saya setengah hari. Sebab masa tu tinggal lagi 5 jam macam tu lah. Saya nak disunatkan. Saya sembunyi cuma bawah meja saja. Family tak dapat cari saya. Setengah hari mereka cari saya. Meja dalam rumah. Dalam rumah. Bukan takut lah, macam sebab first time kan. Sekali. Bukan sekali. Apa yang first time? So takut lah. Bukan takut, kita berani. Oke nanti. Nanti. Apa soalan dia tadi? Perkara yang melucukan ketika waktu yang kecil. Melucukan kah? Masa apa yang melucukan masa tu? Saya pergi kantin. Sorry Daddy Mami. Saya pergi kantin. Saya pengawas masa tu. Saya pengawas. Apa juga pengawas yang jahat di sebenarnya? Dari Ken, Wales, semua jahat lah. Ya, rasuah memang sudah lama wujud. Time saya jadi pengawas sebut nanti kena siasat. Oke, masa saya jadi pengawas tu kan, masa sekolah tu biasalah kita jiwa muda kan. Dulu sekolah di mana? Di Rosil Dobi. SMK, Rosil Dobi Sibu. Tadi? Saya SMK Sibu Jaya. Oke, teruskan. Oke. Mana saya tadi? Pengawas. Kan biasanya dia keluar 10 menit lebih awal kan. Daripada orang lain. Saya dapat terima duit dari kawan saya lah, 5 orang dari kawan saya suruh beli mie. Saya ambil lah. Oke. RM5 saya ambil simpan sendiri. Kawan suruh beli mie? Yes. Oke. Dia bagi duit, saya beli mie. Lepas tu saya edarkan macam orang edar dadah lah dekat belakang kelas. Saya beli mie. Itu kamu. Masa rehat kan mereka pergi dekat saya sampai 5 orang pergi. Macam saya jual dadah lah. Tapi saya bagi mie. Saya beli awal dulu. Mereka curi ke tidak? Tidak curi. Ini rasuah ke ataupun dibuli sebenarnya?
Boleh dikatakan begitu, tapi sebab mereka kawan, itulah kesetiaan kawan tuh kan. Kawan guna kawanan. Ya, lepas tuh itulah lucu lah bagi saya. Oh, itu lebih sebenarnya itu lebih dibully lah sebenarnya. Ya. Yalah, oke. Boleh dikatakan begitu. Pengawas dibully lah tau. Yalah. Oke. Ada lagi kisah yang lucu kan? Mungkin ada. Mencuri di kantin. Oke, teruskan. Masa itu jadi pengawas juga. Saya Kenneth. Kami dua curi laksa. Oke, itu saja. Curi laksa, oke. Ladi pernah mencuri? Pernah. Di kantin juga sama lah. Kan tengah kan ramai. Berpusu-pusu apa beli. Paham saya Ini itu. jari dia. Girlfriend, sap. Keluar terus. Makan, happy makan. Happy lah. Saya kumpul duit itu, terus saya boleh beli kasut. Sebenarnya itu saya curi lah. adalah usaha lah. Usaha lah, sebab makanan tuh bukan saya curi lah sebenarnya, kesilapan macam kantin tuh. Sebab saya dah ambil, ada sekali itu saya ambil makanan, ni duit, saya macam ni saja lah. Saya tunggu mereka ambil lah. Sama lah. Tapi mereka tak nak, Ya, saya ya, balik lah. Boleh. Kan itu adalah satu trik Bukan sebenarnya. salah saya lah. So pengalaman pelik di sekolah lah. Mungkin itulah pelik, sangat ya. pelik dan lucu lah. Dan Sometimes berdosa. lah, lepas makan boleh ketawa lah. Terus saya banyak tak sakit perut. Sampai pernah macam kantin tu minta maaf, Minta halal lah. minta halalkan lah. Ya, macam kantin yang lah jual laksa tu, sorry. Sebab laksa sama satu mahal macam. RM5 guys. Mahal ke? Oh, mahal kok. Gila, RM5 laksa. Ya, nak. Ya macam dalam tapau. Ya diasingkan pakai uang RM5. RM5. Oh, RM5. Oh, RM5. Yalah, kami orang ambil keputusan curi. Keputusan yang sangat bijak. Oke, apa lagi mau kita bongkar? Ada kisah yang melucu kan? Sepanjang Career, ya. Lucu. Kisah melucukan, Yang lucu tidak pernah memenatkan banyak. menyedihkan ada. Menyedihkan macam Dikeji netizen. setakat ni belum lah. Cakap dari belakang oleh Actually, kawan-kawan. kalau Win nak tahu actually kami sangat memerlukan haters lah. Ya betul. Sampai sekarang kami belum dibenci lah. So syukurlah apa yang kami buat benda bagus, and support dari orang di luar pun bagus, sangat bagus. Sebenarnya haters ni pun memberi Semangat. semangat. Tak ada haters saya tak semangat. So jadi sekarang memang memerlukan haters. Sangat memerlukan lah. Jadi sesiapa yang boleh menjadi haters bolehlah datang. Ya. Oke, kalau nak cerita pasal haters pas semua ni kan last year lah. Disebabkan nak sangat ada haters, kami Kacau member. kami kacau orang yang buat meme ni lah, yang klaim mereka meme ni. Kami kacau lah. Actually niat dia nak kacau. Jadi kata-kata untuk mereka yang yang ya. kalau nak buat meme buat bagus lah. Actually kalau setakat tulis statement guna background Facebook atau bukan meme, tu statement lah. Kalau nak curi itu buanglah watermark kan. Itu baru-baru ni, baru-baru ni Saya tengok. ya mencuri template tapi tak buang watermark lah. Ya betul. Dan lagi satu lah yang paling saya tak suka, actually quote ni dia pendek saja. Dia kalau panjang dia karangan, kalau pendek dia quote. Perlu paham tu lah. Itulah yang paling actually nak kacau tapi itulah sebab perangai mereka ni sangat-sangat Sangat-sangat menyedihkan. menyedihkan lah. menyedihkan. Mereka tak terima kritikan. Macam itulah. Macam kami orang kritik kami pun tak ada masalah. Macam memaki kami tak ada masalah. Jadi itu sangat diperlukan lah. Sangat diperlukan. Jadi datanglah. Macam Win pernah dikritik belum. Jadi itulah sangat diperlukan. Patut minta. Ya, patut minta dikritik lah. Yang itu dah. Waktu membuat band dulu pernah lah dikritik. Pernah dikecam lah. Dikecam dari segi video. Sedih lah.
sedih juga kan. Sedih juga lah. Sama Happy ada juga situ. Sebenarnya yang mengkritik tuh membuat kita lebih belajar lah. Membantu kita sebenarnya. Mana kesilapan kita. Walaupun ayat pedas dan sebagainya. Tapi ambillah sebagai pelajaran dan Kami ilmu. sekarang tak ada. Jadi memang minta lah Nak apply. dikritik. Tidak lah, macam oke lah, bagus lah apa yang kami buat, orang sokong. Di mana-mana kerja pun memang akan dikritik kan. biasa lah tuh. Biasa. Bukanlah nak minta ada haters, tidak lah. Macam kami memerlukan satu komen yang Membina negatif, begitu. positif sebagai apa? Rujukan kami untuk jadikan lebih baik lah. Jadi sekarang Macam Kapul tuh, at least lah ada orang yang komen quality video, quality dari segi penyampaian kami, cerita dan sebagainya. Kenapa adanya 2 channel daripada Ladi and Darren? Sedangkan sudah ada Palui Regimen kan. Itulah seperti yang kami cakap tadi, kami di manage oleh seseorang. Ya. So kami mengambil keputusan untuk buat YouTube sendiri lah, untuk personal video, macam dia personal video salon, berkaitan salon, and berkaitan dia sendiri lah. Jadi ada target untuk channel YouTube sendiri? Tak ada, macam saya tak ada. Tak ada target Saja untuk harian saja. Ya. Oh, untuk Macam harian lah. boring. Kan sebelum ni ada satu isu yang di mana Darren dengan Ladi bergabung dengan Julai Billy. Itu menjadi isu macam mana tu sebenarnya? Isu dia is kami dua nak famous, so ikut Julai lah. Yes. Okey. Itu isu dia lah. So kebanyakan. kami macam mengakulah kami nak famous, ikut Julai lah. Senang. Julai sekarang dah almost 50k subscriber. Ya, 50k. Itu Ya. pun sebab kami orang juga. Ya, sebab kami juga. Ya. Okey. So Julai patut terima kasih dengan kami lah. Okey. So betul lah kalau cerita yang kami nak famous, so ikut Julai tu betul Julai lah. lah, betul lah. Apa yang orang kata tu memang betul. Yang kepapas tu kata memang betul lah, orang Untuk kami kepapas. start YouTube sendiri personal. Sebab So tak ada target. Ya. Kalau nak letak 50 subscriber pun tak kisah. Jadi terserah lah. yes. Pernah tak terfikir untuk menjadi seorang YouTuber yang terkenal? Pernah. Pernah. Sebab saya nak jadi kaya. Amin. Paling jalan singkat untuk jadi kaya is buat video yang bagus. Kalau nak yang lagi pelik, buat lagi pelik lah. Sebab zaman sekarang orang suka tengok Yang benda pelik-pelik, bodoh berbanding berkualiti. Kita cuba buat benda bodoh. Betul? Boleh jadi kaya. Orang nak kecam ke, jangan peduli lah. Type amin. Duit masuk. Tidak. Okay, last question. Perancangan di masa hadapan selain daripada YouTube dan macam mana salon kan? Ada buka salon. Perancangan ke hadapan lagi. Dulu. Kalau perancangan saya susah nih. Sebab saya tidak pernah beritahu perancangan saya. Ini first time Hanya di Win Channel. Mesti pedak. Ui. Mesti tengok. Perancangan saya ialah macam saya dapat buka cawangan branding DMK, nama saya sendiri. Ui. Yes, this is my idol. Macam saya punya idola siapa? Saya punya dia dapat buka brand. Contoh boleh dikatakan contoh macam Cristiano Ronaldo juga. Dia dapat brand dia punya sendiri, CR7 dekat dekat Jonrong pun kamu udah tengok CR7. Tiruan. Oke, dia macam itulah cita-cita Ada saya. brand sendiri Ya, lah. brand sendiri. Ladi. Macam saya nak mengubah mentaliti bangsa kita lah. Contohnya macam mana? Contohnya macam jangan kamu mempertahankan sesuatu perkara bodoh lah. Jangan mempertahankan sesuatu. Contoh macam cita-cita saya nak jadi guru. Okay. Menjadi guru. Jadi macam mana sekarang? Masih lagi berdoa lah agar rezeki berpihak kepada saya.
supaya saya boleh meneruskan impian Impian, saya. Saya nak mengubah mentality. Mungkin dari nanti kalau saya jadi guru, saya boleh mengubah mentality mereka. Macam mana? Macam Memang aku kan ketawa. Sorry saya. itulah perencanaan saya. Saya nak mengubah mentality orang melalui pendidikan dan juga Kena kecil YouTube. kan. Ya, daripada coba menutup belah biar dari rebongnya. So macam yang saya pernah bergaduh dulu pun budak-budak yang 16 tahun, 12 tahun dia bergaduh dengan saya. Hah? Ya dia nak cari gaduh dengan saya tapi umur dia 14 tahun. 12 tahun mereka nak gaduh dengan saya. Masa tu sudah menjadi guru belum? Masa tu saya tengah mengajar di SMK Pesantren Abdul T. Mahmud dengan saya tahu orang yang sedang gaduh di Facebook. Oh, di Facebook. Ya di Facebook. Bukan anak murid. Bukan. Oh. Anak murid saya semua oke. Oh, okay. Saya gaduh dengan orang di Facebook. Budak-budak di Facebook. So masa itu saya tanya satu soalan ya. Apa maksud meme? Saya dihentam lah. So maksudnya mentality mereka berada di tahap bawah. Kalau ada kasta tuh mereka kasta yang paling teruk lah. Sebab mentality mereka sangat gimana kata? Sangat tak bagus lah. Cetek lah. Mereka memprovok orang bukan menggunakan fakta. Mereka menggunakan gimana kata? Perasaan marah mereka lah. So saya nak ubah tu lah. Harap nanti 10 tahun akan datang umur mereka 24 tahun ke 23 tahun mereka sudah Jadi itulah impian. impian tak saya boleh guna dari segi pendidikan dan juga video lah. Itu impian lah, perencanaan masa depan. So itulah boleh dijadikan inspirasi kepada semua anak-anak muda sekarang kan. Ya. Mesti patut ikut sebab itu benar betul. Benda yang tidak baik jangan diikut. Boleh ikut. Boleh ikut. Boleh ikut tapi jangan itulah terlampau. Oh. Oke, hanya itu saja perbualan kita pada hari ini di podcast episode ketiga. Thank you kepada Pak Regiman sebab sudah datang di Win Channel. Thank you. Thank you bro. Sangat best. Semoga podcast Win Channel majulah ke depan. Yes. Best lah. Saya harap video ini dapat 1K lebih ke 2K. Oke guys, subscribe juga. Amin. Tolong subscribe guys, Tolong subscribe. Selepas ni kita akan membuat satu game untuk mereka. Ada game. Ada game. Jadi untuk video yang kedua, ini untuk podcast. Taruh dulu ini tutup.